Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Renato, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapaak anaulila iti ama. Isungag may sa ti inak anang isakad iti panagbiag mi. Ket dagiti adu arigat ang nagdalanan mi tinagbalin akarit kanyak, tapno ikarigatak aton uyen dagiti arapaap ko. Adda kaayan-ayat ko, ni Irish, ngem saandak akayat dagiti dadakkel na, gapu tamarigrigat kamilaen. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Renato, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gumatang kayo iti ikan. Sa diwadag ito'y lako. Gumatang kayo, suki. Sigurado, sa diwadag iti lako. Ay, uwad, madam. Garantisado dagitoy. O sige, gumatang ak iti 5 kilo nga ikan. Gam, no saan? Asa diwadag ita. Isublikan ka. Ay, uwan, madam. Awan parikot iti dayta. Awan kaya. Saan ka di asikat ay ina ni Renato akaayan-ayat ti anak ko? Ay, uwan, madam. Siya nga ro. Apay ka di. Ha? Damagampay lang. Daytoy ti bagakan ka. Di mi kayat ti anak mo apakiasawaan ti anak ko. Gaputa sigurado, di nanto kabailan apakanon ti anak ko. Ha? Danon mo dayta, iti agraraman nga anak mo. Adda kayo matgayaman, nanang. Umay kaya, mangrabi ita yon, tamapanak pa iji pagadalan. Ay na, pasensyakan anak ko. Taan narabi anak kaawid. Impaibus ko pa'y ngamin dagiti ikan alakok. Tapno baron tumanan ti ilakok inton bigat. Agan anos kayo lang, nanang, ha? Apaman ang makaturposak. Ket adagasat ko ama adda na dagos iti panggedan. Saan kayo ngaglako iti palengke? Agyaman anak ko. Ngam ad-addaan naragsakak. No makita kan ang nagbaligi. Tapno saan da kan at agtagibasitan dagiti babaknang. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nanang? Gimatang itay itilakok alamas ti ina ni Iris. Ket kunana adi nakakano kayat para iti anak na. Gaputa saan munto kano ama ipaayan iti nasaya at abiyag ti anak na. Bayan yu latan, nanang. Ipaneknek ko kadakwada. Nga oray may saklang akargador ije palengke. Matunoy ko dagiti arapaap ko. Nakadanon tan dito'y balayo, Irish. Agawid ak maten. Naitulod ka maten. Umunag ka pa'y tag merienda ka. Saanen? Mabayin na ka dagiti datakil mo. Umay kakit din. Pabainan na ka di. Ha? Sige man langan. Kasta, ati kayat ko. Ala. Umay ka. O sige. Agtugaw ka ha. Tayabak pa iti katulong. Agpaisaganak iti pagsangwanta. Sino dahil ta alalaki, Irish? Apay pinastrak mo dito'y balay? Kwa daddy. Iso ni Renato. Kaayan-ayat ko. Tay mamirmiraot at tao. Pagawid mo dahil ta. Gaputa jak kayat ti kaadya na dito'y balay. Kanda ito iti ibagakan ka, lalaki. Jak kayat para iti anak ko. Tikasken ka amak ko na. Nga isang kahig isang tuka. Daddy, saan ko mamutakas ta? Mala, sumrekan iti kwartom, Irish. Agsarita tanto inton madamdama. Sige, Irish. Agawid akon. Mabitla ang Renato. Di mon surutan day jay a tao.
Was-was mo ti relasyon yo. Gapo taawan, tinapintas ang masakbayam ken kuana. Pangaasim Renato, di mo aramidan ti kasta. Ay ayatan ka unay. Diyak kaya tamapukaw ka kanya. Irish, masapol nga agsakripisyo ta. Masapol nga umadayuak. Tapno maragpat ko ti baligik. Ipanagnek ko kadag iti dadakkel mo. Nga oray marigrigat kami laang. Kabalak mati agbaligi. Kat sapay lako mataurayam ti panagsublik. Sige. Awan maramidak, no kasta ti desisyon mo. Ikarik, Renato. Urayak ti panagsublim. Gapo tapat-patgan ka unay. Agyaman ak Irish. Ipatpatag kamat unay. Nakalidliday kamat anak atugaw dito'y sirok ti kayo, anak ko. Nanang, Pampanunutom ka diti yaday umpaylaan ka ni Irish. may kawak ngamin, nanang. Sa anak pa nakapampanaw dito lugar tayo. Ngam kailiw ko na dagos ni Irish. Agahanos kayo paylaang, anak ko. Mabiit laang na urayon ti panaglabas ti panawan. Igaad mo ket diti agadal. Tapno makalpaskan, kat makapagtrabaho kamutan. Kat addanton ipanakkel mo, kadagiti dadakkel ni Irish. Nanang, inyagan ka iti meriendam dito yung pwesto. Ay na, nagtaktak ka pailaan, anak ko. Nagyamanak nga road. Sige, nanang. Agsangutan amangan. Nakaragragsakak. Gaputa maudin atawan ko iti kolehyo. Uray siyak, anak ko. Kat bunga day tadag iti ado a sakripisyo. Kang runaan kada kayo, nanang. Diyak kabalan day to'y no awan kayo. Irish? Renato, si kakading agpaiso. Ay na, may liwak unayan ka ni ka. Uray siya, Irish. Basit lang na panaganos. Agturpusak ton. Kat tulungan nak amang ikararag. Ang makasapulak adagos iti natalgad apang gadak. Tapaman ang makaurnungak. Ikalay sa kanton. Nakaragrag sa kak, Renato. Orayag day ta agundaway. Agawitan, Renato. Ay, makaturturog ako na yan. Naimbaglakit din. Tawan klase ta inton madamdama. Wen Joey. Ngem dumagasta man pa iji simbaan. Kidawan tati kanayon apan narabay kada tati apo. Sige nga rod, bro. Kidawan ta anasalun at takuma. Tapno maragpat tamatan ti baligi. Itilaksid ti adu arigat ta. Kas working student. Wen, Joey. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangan. Naragsakak unay para kan ka. Agyaman ak nanang. Agyaman ak kadagiti adu arigat yu anang tultulong kanyak. Agboard iksamak pailaeng nanang. Iso asaan pa'y anaan-anay ti baligik. Ay, kabailam day jay, anak ko. Basta ka na yun adawatam ti panarabay ti namarswa. Kablaawan ka, bro. Agpadatan ang nakaturpos. Agyaman ak bro. Kasamot kan ka. Kablaawan ka. Ket sapay lako ma. Tapo masata adagos iti board exam. Ket makasarak tamat adagos iti natalgad apang gedanta. Urayan ta dito ni Irish, Joey. Yang mamukakan kwa na. Mabainak samat ang makisango. Iti kayan ayat mo, Renato. Teacher mat gayam. Kanbak nang pay. Anya ko mati pagbainam. Agpapada tayo mat amang isursuro. Sika talaga. Oh, aday tamit gayaman ni Irish. Renato? Ay na, urayak lang makaluwa makakita manin kan ka, Renato.
Mano atawan adi ka nagpakpakita. Kung nagnosaanin agsabat ti dalanta. Di ka nagsangit, Irish. Adda akon, katjakon umadayupay. Ingkarik nga agsubliak. Tapno ituloy tati ayan-ayat ta. Agyaman ako na Renato. Ay, ayatin ka mat. Adamot kaya mo kadwam. Nakababayin paikit din. Awan ti rumbang apagbainam. Talaga nga inawis ko ni Joey agayim ko. Tapno yamam mo kakenkwanan. Joey? Iso ni Irish akayan-ayat ko. Irish, iso ni Joey. Best friend ko. Kanayo nakatkadwak idi agad adal kami pailaeng. Agpapanita nga dan trabaho mi. Naragsakak ang makamam mo kan ka, Ma'am Irish. Kasta akmat kan ka, Joey. Ang pangaasim di nakawagan iti ma'am. Agpapada tayo amang isursuro. Wala nga ro din Mangan tayon, kabayatan nga agsasarita tayo. Nakaurno akon iti umdas a pagkasarta, Irish. Ngam na panunot ko, anasay-sayaat no nayunak pa iti urnong ko. Tapno sigurado asaan tanto nga kurang. Uy, Irish, itayak pa asumana o. Ngam dinak man lasungsongbatan. Adda ka di parikot. Saor ka, Renato. Di mo man lain pa ka mo ngagturpos kagaya man. Di nakaaten darak ko mamat. Pangasim, Irish. Di ka ko man nagpasugnod. Kaya't ko ngamin, ano agpakita akon kan ka, addan na talgad apang gitak. Tay adda maipanakal ko kan ka. Iso apasensya ka lang ko man Sana balet, adda akon. Sana ko nga umadayo. Ay ayatin ka unay. Kat sikat tikang runaan ang makagapo, nuapay ngayong karkarigatak ari nagpat ti baligik. Kaya't ko kumangamin, nga adak iti graduation mo. Tapno nakablaawan ka. Anya ngay nga rod. Tinapatag, naragpat mo dagiti arapaap mo. Kat agpadatan amang isursuro. Agyaman ako unay, Irish. Talaga man nakawat ka. Ay ayatin ka unay. Kat saksi dagiti daluyon dito'y baybay. Itinapudno a panagayat ko ken ka. Adatan dito'y balayo, Irish. Kaslang nervyos akmatan na sumango ka dagiti dadakkel mo. Awan ti rumbang apagbot ngam, Renato. Adamot na natalgad apang gadam. Iris, iha. Asido ti kunam, abisitam. Sika? Nagposkolmatan ti rupam alalaki. Mama. Imparupam ilang arudan idikan ka. Asaan da ka akayat a para iti anak me. Ngamadda ka manan. Manolo! Umay ka dito'y darasam! Apay aya nakalaalaaw ka, Isabel. Nakababain iti sanga ili ti anak ta. Kita no asino ti kunana asanga ili na. Sika? Apay nga adda ka manan dito'y balay, ha? Di mat imparu pamiidikan ka. Asaan da ka akayat para iti anak me? Huston, Daddy, Mami. Urayan niya pa iti bagbagayo. Di da kamin malapdan ka ni Renato. Awan na pintas amasak bayam iti dayta lalaki. Iso adi mo kumaipilit ti kayat mo, Irish. Uray kumamat no nakaadal. Ngamsaan mat? Agpatinggalatan akargador ijay palengke. Ti ammo na trabaho. Di kunayo, Daddy. Anya ti kayat mo asawan. Saan la akayat nga ibagan ni Renato kada kayo? Iso asyakon ti mang ibaga. May san aman nursuro ni Renato.
Nakaturpusan. Addan na talgad at trabaho na. Kalukwan. Jak mamati iti dayta. Don Manolo, tapno mamati kayo. Adto iti aydik. Kasano pasamak dayta? Inkarigatak tinagadal, kabayatan ng agtrab-trabaho ak, ma'am. Kat baba ni ti asi ti apo, nagbaligi ak. Iso asapay la ko, ma. Tama ikari ak matan para kina Irish nga anak yo. Nakaragragsakak Irish, kamaudyanan na. Imanugot matlaangin dagiti dadakkal mo iti ayan ayat ta. Wen nga ruhad, Renato. Oray siya, nakaragragsakak mat. At damat kit di pagimbagan ti kanayon apanang pabain dagiti dadakkal mo kanyak idi. Gaputa ad dapay anakaritak amang tunoy kadagiti arapap ko. Ket ita, adda natalgad apang gadak. Ket maikantanton itinaranyag amasakbayan dagiti agbalinto nga anak ta. Wen, Renato. Ket sapay la kumaa, tadi ka agbalbaliw. Agtali na udlat ta kuma tinasaya at akababalin mo. Nga isumot ti inayat ko kan ka. Ikarik Irish. Ket daytan tumut la agalad ti isuro ta kadagiti agbalinto nga anak ta. Kablaawan kayo, anak ko. Nalpas matlaangan ti kasaryo. Agyaman kami, nanang. Ngam di kay ngarudag sangit, ha? Baragsakan aklang amin, anak ko. Kablawan kayo, anak ko. Naragsak ka pa nagkamisan. Agyaman kami, mami. Naragragsak kami pa ita. Gaputan na awat yun nga Renato nga agbalin nga asawa. Kapdaawan kayo matadwa. Darasin yung arot, timang tan iti apo me. Sige, daddy. Uray sa nga dosena. Anya? Naragsak kami amin iti day di agundaway, Mr. Lonely. Kunaklano talaga adida kon maawat dagiti dadakkel ni Irish. Ket ita, addan talo nga anak mi. Ket nagtultuloy maten tinapintas alinnangen mi amin asa nga pamilya. Alakastan, ket sapay la kuma, tanakaited iti adal, daytoy pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Renato. Renato, pagayam ko, kablaawan ka. Taimbes a maupay ka kadagiti ublagken ka idi ti pamilya ni Irish, ngem pinagbalin mo kit di akarit dagita, tapno maragpat mo ti baligim. Ala, sapay la kumatag tultuloyen tinasaya at alinnangen nyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Renato, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.